Voici les mots gravés sur ma tombe. Sa vie a été douce, et sa constitution digne de voir la nature se lever et dire au monde entier « Voilà l'étoffe d'un homme ». Ceux qui m'ont connu sourient en lisant cette rhétorique creuse. Voici mon épitaphe telle qu'elle aurait dû être. La vie ne l'a pas épargné, et sa constitution l'a condamné à batailler toute sa vie, avant d'avoir sa peau. Vivant, j'étais harcelé par les langues de vipères, et voilà que mort, je dois subir une épitaphe gravée par un abruti. Le bourgeon de ma vie aurait pu s'épanouir pleinement, sans le vent amer qui a flétri mes pétales, exposés à vos regards, gens du village. Depuis mes cendres, je crie ma révolte. Mon jardin secret, vous ne l'avez jamais vu. Vous, les vivants, aveugles et sots, vous ignorez les voies qu'emprunte le vent et les puissances occultes pour gouverner le cours de la vie. Si gise Benjamin Pentier, notaire, et son chien Nig, compagnon fidèle, ami et réconfort. Au bout du morne chemin, amis, enfants, hommes et femmes, passant de vie à trépas, m'ont quitté les uns après les autres. J'ai fini seul avec Nig pour unique acolyte, compagnon de chambre et complice de mes beuveries. Au matin de ma vie, j'ai connu l'ambition et entrevu la gloire. Puis celle qui me survit a pris mon âme au piège et m'a saigné à mort. Moi, jadis si résolu, j'ai passé le restant de mes jours brisés et résigné à l'arrière de mon étude minable, avec Nig. Son museau osseux reste niché sous ma mâchoire. Le silence étouffe notre histoire. Passe ton chemin, monde de fou. À 16 ans, je faisais d'horribles cauchemars. J'avais des taches devant les yeux et les nerfs à fleur de peau. J'étais incapable de mémoriser mes lectures, alors que Frank Drummer enregistrait tout, page après page. J'avais le dos fragile, je me rongeais les seins, je me sentais gauche, je bredouillais mes leçons. Et dès que je me levais pour réciter, j'oubliais tout ce que j'avais appris. Un jour, je suis tombé sur la réclame du Dr. Wheeze. J'en ai lu chaque mot comme s'il m'était destiné. Il y avait même un passage sur les rêves qui me tourmentaient. J'ai compris que mes jours étaient comptés. Je me suis miné, j'ai attrapé une mauvaise toux, et mes cauchemars ont cessé d'un seul coup. Et puis, je dors d'un sommeil sans rêve, ici, sur la colline près de la rivière. Enfant, Théodore, tu passais des heures entières sur les berges de la Spoon à l'eau trouble. Tu ne quittais pas des yeux le trou à écrevisses, dans l'attente de voir surgir d'abord une tête, sertie de petits yeux de jet, avec ses antennes mobiles comme des brins de paille, puis un corps, couleur de stéatite. L'esprit en transe, tu t'interrogeais sur ses pensées, ses désirs, le sens de son existence. Plus tard, tu es parti à l'affût d'hommes et de femmes, réfugiés dans les trous du sort des grandes villes. Tu attendais que leur âme apparaisse pour étudier leur façon de vivre, sonder leurs aspirations, la raison qui les poussait à ramper ainsi, inlassablement, le long des cours sablonneux qui s'assèchent quand meurt l'été. J'ai longuement étudié la gravure de Mastel. Une barque, voile ferlé, amarrée au port. En vérité, elle n'illustre pas la fin du voyage, mais bel et bien ma vie. L'amour m'a tendu les bras, mais j'ai eu peur d'être déçu. Le chagrin a frappé à ma porte, mais j'ai tremblé. L'ambition m'a appelé, mais j'ai manqué d'audace. Je brûlais pourtant de donner un sens à ma vie, et je sais désormais qu'il faut tisser la voile, suivre les vents du destin où qu'il pousse le navire. Vouloir offrir un sens à sa vie peut rendre fou, mais une vie privée de sens n'est que tourment et vague à l'âme. C'est l'image d'une barque qui rêve et tangue face à l'appel du large. Pour un tonnelier, s'y connaître en tonneau, cela va de soi. Mais j'ai aussi fait le tour de l'existence. Vous flânez parmi ces tombes, convaincus de connaître la vie. Vous pensez embrasser l'horizon du regard, alors que vous ne voyez pas plus loin que votre tonneau. Vous ne pouvez pas vous hisser jusqu'au rebord et avoir à la fois une vision extérieure du monde et intérieure de vous-même.
Vous êtes noyé dans le tonneau que vous êtes. Les tabous, les règles et les apparences en limitent le cercle. Brisez-le et rompez le sortilège qui vous fait croire que tout se résume à votre tonneau et que vous connaissez la vie. Le blasphème ne faisait alors l'objet d'aucune loi. Ils ont commencé par m'accuser de troubler l'ordre public. Puis ils m'ont interné chez les fous, où un gardien catholique m'a battu à mort. Voilà en quoi consistait mon crime. Je soutenais que Dieu avait délibérément menti à Adam pour le garder dans l'ignorance, incapable de distinguer le bien du mal. Quand Adam a déjoué son plan en croquant la pomme et percé à jour le mensonge, Dieu l'a chassé de l'Éden pour s'assurer qu'il ne cueille pas en plus le fruit de la vie éternelle. Au nom du ciel, vous êtes des gens de bon sens. C'est écrit noir sur blanc dans le livre de la Genèse. Et le Seigneur Dieu dit, « Voyez cet homme, il est maintenant comme nous. » Vous sentez la pointe de jalousie? Avec sa connaissance du bien et du mal, terminez l'imposture du bien universel. Et de peur qu'il ne tende la main vers le fruit de l'arbre de vie, le mange et accède à l'immortalité. Le Seigneur Dieu l'a alors chassé du jardin d'Éden. Vous voulez connaître le fond de ma pensée? Faire crucifier son propre fils pour sauver sa peau. C'est Dieu tout craché. Riche, estimé de mes concitoyens, père d'une ribambelle d'enfants nés d'une noble mère, tout s'est levé ici, dans la grande maison, à l'orée de la ville. Notez le cèdre sur la pelouse. J'ai envoyé tous mes fils à Ann Arbor et toutes mes filles à Rockford. Ma vie a suivi son cours, drainant toujours plus de richesse et d'honneur. Le soir venu, je venais me retirer sous mon cèdre. Les années ont passé. J'ai envoyé mes filles en Europe. Je les ai dotées quand elles se sont mariées, et j'ai donné aux garçons de quoi s'établir. C'étaient des enfants gorgés de vie et de promesses, comme de beaux fruits avant qu'ils ne se gâtent. Puis John a fui le pays, déshonoré. Jenny est morte en couche. Et moi, je me suis retiré sous mon cèdre. Harry s'est tué après une nuit de débauche. Suzanne a divorcé. Et moi, je me suis retiré sous mon cèdre. Paul s'est abîmé dans l'étude. Marie s'est cloîtrée à la maison pour un chagrin d'amour. Et moi, je me suis retiré sous mon cèdre. Ils ont disparu un à un, leurs ailes brisées ou dévorées par la vie. Et moi, je me suis retiré sous mon cèdre. Ma compagne, leur mère, a été emportée. Et je me suis enraciné sous mon cèdre, jusqu'à ce que mes 90 ans sonnent le glas. Au terre maternel, qui berce la feuille morte jusqu'au dernier sommeil. Mon esprit était un miroir, tirant ses images et ses connaissances de ce qu'il réfléchissait. Jeune, mon esprit n'était qu'un réflecteur dans une voiture lancée à vive allure, saisissant des fragments de paysages aussitôt évanouis. Puis avec le temps, les fêlures ont entaillé le miroir, laissant pénétrer le monde extérieur et mon âme sortir d'elle-même. Ainsi est née une âme en peine, avec pertes et profits. L'esprit perçoit le monde détaché de lui, alors que l'âme fait corps avec lui. Un miroir fêlé ne reflète pas d'image. Tel est le secret de la sagesse. Âmes ambitieuses, écoutez donc l'histoire de ce gisant anonyme. J'étais un jeune garçon intrépide et cruel. Un jour que j'arpentais la forêt, fusil en main, près de la maison d'Aaron Hatfield, j'ai aperçu un faucon perché sur la cime d'un arbre mort, et j'ai tiré. Il est tombé à mes pieds, une aile brisée, avec un cri rauque. Je l'ai mis en cage. Il a vécu longtemps et me lançait des huissements furieux chaque fois que je lui donnais à manger. Plus un jour ne passe au royaume d'Hadès sans que je cherche l'âme du faucon dans l'espoir de lui offrir l'amitié d'un homme que la vie a blessé et mis en cage. C'est sûr, tout le monde a bien ri quand le colonel Pritchard a acheté un moteur tellement puissant qu'il a non seulement explosé, mais aussi pulvérisé l'engin qu'il actionnait. Mais voilà une farce à faire s'esclaffer la planète entière. L'empressement de la nature à faire germer une vie spirituelle dans le cerveau de l'homme. Ô miracle de la nature,
ce même cerveau que mobilise le singe et le loup quand ils cherchent à se nourrir, s'abriter ou se reproduire. La nature a favorisé une telle évolution chez l'homme, dans un monde où elle ne lui offre d'autre aspiration en fin de compte, même si son âme s'obstine à tourner à vide pour s'accorder au moulin des dieux, que se nourrir, s'abriter et se reproduire. Je regrette de ne pas avoir plongé mes mains charnelles au cœur des fleurs saturées d'abeilles, dans ce noyau de feu flambant de vie, soleil du plaisir. Que valent en effet en terre, pétales ou halo de lumière, poudre aux yeux, fantôme de l'âme de la fleur, du feu sacré. Jeune passant, tout est à toi. Pénètre dans la salle du banquet fort de cette pensée, et non sur la pointe des pieds comme si tu doutais d'être le bienvenu. Ce festin est le tien. Ne refuse pas d'un timide merci qu'on te resserve, alors que tu cries famine. Ton âme est vivante, laisse-la se rassasier. Ne boude aucun balcon à escalader, aucun sein d'albâtre où enfouir ton visage, aucune tête aux cheveux d'or dont partager l'oreiller, aucune coupe de vin si le vin est doux, aucune extase du corps ou de l'âme. Tu mourras certes, mais tu mourras plein de vie, dans des draps d'azur, ravi et accouplé, embrassant à pleine bouche la reine des abeilles, la vie. On perçoit le croassement d'un corbeau et le chant hésitant d'une grive, le tintement lointain d'une clarine et la voix d'un laboureur sur la colline de Chiplet. Au-delà du verger, la forêt baigne toujours dans le calme du milieu de l'été. Sur la route d'Atterbury, un chariot de maïs est secoué d'un petit rire. Un vieil homme dort contre un arbre, tandis qu'une femme âgée traverse la route, de retour du verger avec un seau de mûre. Un jeune garçon est étendu dans l'herbe, au pied du vieil homme. Les yeux au ciel, il contemple la course des nuages, envahi d'un désir qu'il ne comprend pas, l'envie d'être un homme, de vivre, de découvrir le monde. 30 ans plus tard, le garçon revient, usé par la vie, le verger a disparu, la forêt n'existe plus, la maison a changé, la route se devine sous la poussière des automobiles, et il meurt d'envie de rejoindre la colline. Passant, tu te figures peut-être le destin comme un piège extérieur et facile à contourner, avec un semblant de clairvoyance et de sagesse. C'est ce que tu penses, au regard d'autres vies, tel un homme penché sur une fourmilière, à la manière de Dieu qui étudie les moyens d'éviter les écueils. Mais venons-en à la vie. Avec le temps, tu verras le destin s'approcher dans le miroir sous le masque de ton visage. Ou un jour, assis au coin du feu, tu t'apercevras que la chaise voisine est occupée par un autre que tu connais, et tu liras dans ses yeux le message véritable. Tes fleurs rouges parmi les feuilles vertes s'étiolent, beau géranium. Mais tu ne réclames pas d'eau, tu ne peux pas parler, inutile. Tout le monde sait que tu meurs de soif, mais personne ne te donne à boire. Chacun passe son chemin en disant « Ce géranium a besoin d'eau ». Et moi, qui avais du bonheur à revendre et rêvais de partager le tien, moi qui t'aimais, Spoon River, qui avais une telle soif de ton amour, je me suis fané sous tes yeux, totalement desséché, trop pudique pour te réclamer cet amour. Tu m'as regardé dépérir, comme ce géranium qu'on a planté sur ma tombe, pour le laisser mourir. Imaginez que tout se limite à la ruche, les faux-bourdons, les ouvrières, la reine, l'accumulation du miel comme unique perspective, les biens matériels mais aussi la culture et la sagesse, pour la future génération, qui ne vit que lorsqu'elle essaime au soleil de la jeunesse, fortifiant ses ailes grâce aux fruits de la récolte, et goûtant, entre le champ de trèfle et la ruche, le délicat butin. Imaginez tout cela et regardez la vérité en face. La nature humaine excède les besoins essentiels de la ruche. En plus du fardeau de la vie, vous devez aussi assumer le bouillonnement de votre esprit. Vivre, malgré ses doutes, comme un Dieu assuré de son immortalité, est à mes yeux la seule façon de vivre pleinement.
Si Dieu ne manifeste alors aucune fierté, c'est qu'il n'est que gravitation et le sommeil, le nirvana. Moi qui prenais soin de la serre, amoureux des arbres et des fleurs, j'ai souvent observé cet orme ombreux, jaugeant ses branches généreuses, écoutant ses feuilles éperdues se caresser amoureusement sous le murmure du vent. Leur joie était légitime, car les racines avaient poussé si loin et si profond que le sol de la colline ne pouvait que leur céder sa vertu gorgée de pluie et de soleil. Ils la livraient sans réserve aux racines parcimonieuses, qui la communiquaient ensuite au tronc en un flux de sève destiné aux branches, puis aux feuilles, berceau de la mélodie du vent. Aujourd'hui réfugié sous terre, je constate que l'envergure d'un arbre n'excède jamais celle des racines. Comment alors l'âme d'un homme pourrait-elle transcender sa vie? Aux yeux des villageois, nul doute que j'errais sans but. Mais ici, près de la rivière, au crépuscule, on voit les chauves-souris fendre le ciel en tous sens de leurs ailes de soie. Elles n'ont pas d'autre choix pour se nourrir. Vous êtes-vous déjà égaré en pleine nuit, dans l'épaisseur de la forêt, près du gué Miller, en vous orientant tant bien que mal, grâce aux trouées de lumière de la Voie lactée? Vous comprendrez alors que mes errances éperdues ne visaient qu'à retrouver ma voie. Les derniers temps, à mes yeux, la vérité des autres représentait le mensonge, leur justice l'injustice, leur raison de mourir, autant de raisons de vivre, leur raison de vivre, autant de raisons de mourir. J'aurais condamné ceux qu'ils sauvaient et sauvé ceux qu'ils condamnaient. Et j'ai compris qu'un Dieu incarné doit rester fidèle à ses visions et ses pensées. Impossible pour lui de vivre dans ce monde d'hommes et d'agir en leur sein, à leur côté, sans perpétuel conflit. La poussière est faite pour ramper, le ciel pour voler. Aussi toi, ô mon âme, aux ailes déployées, envole-toi vers le soleil. Passant, te souviens-tu du chemin que j'ai tracé au fil du temps, là où se trouve aujourd'hui le théâtre, à force de presser le pas pour aller travailler? Imprègne-toi de sa signification. Les collines du gué Miller te sembleront proches, presque à portée de main, une fois parcouru une lieue de prairie. L'amour d'une femme muet en silence ne pourra plus dire « je te sauverai ». Les visages des amis et des proches, semblables à des photos jaunies, désespérément muets, te signifieront par leur tristesse « on ne peut rien pour toi ». Tu auras depuis longtemps cessé d'accuser l'humanité, d'empêcher les prières de ton âme de s'élever jusqu'au ciel. Cette humanité condamnée, à minuit comme à midi, à suivre sans faillir le cours de sa destinée. Et pourtant tu continueras à marcher toi aussi. Quand tu prendras conscience de tout cela, pense à moi et au chemin que je parcourais tout en sachant que rien, pas plus le travail que le devoir, l'or ou le pouvoir, ni personne, homme ou femme, ne peut étancher la soif de l'âme, ni combler sa solitude. Au dernier printemps de ma vie, la fin était proche. Je venais m'asseoir dans le verger abandonné. Les collines du gué Miller miroitaient au-delà des champs de verdure, et je laissais mes pensées vagabonder près du pommier au tronc délabré, aux branches désolées, squelettes noueux parsemés de petites pousses vertes, dont les bourgeons délicats ne donnaient jamais de fruits. L'esprit encombré d'une chair moribonde, les sens engourdis, je songeais à la jeunesse de la terre, tandis que ces fantômes de fleurs suspendaient leur éclat blafard aux branches inertes du temps. Ô terre qui nous abandonne avant que le ciel nous accueille, si seulement j'avais pu être un arbre frémissant de rêves de printemps et de jeunesse verdoyante. Le cyclone m'aurait alors emporté, m'arrachant à l'incertitude de l'âme, pour me précipiter là où le ciel et la terre sont abolis. Quand on m'a annoncé qu'il me restait 3 mois à vivre, je me suis réfugié à la Bernadotte. Je suis resté des heures entières assis près du moulin, à regarder les eaux se mêler avec une telle violence qu'elles paraissaient figées. À ton image, au monde. Tu n'es qu'un point où la rivière s'élargit. La vie contemple son reflet,
Nous nous réjouissons de la voir se réfléchir en nous et nous rêvons. Nous divaguons. Mais quand nous cherchons à revoir son visage, les plaines et les peupliers désolés annoncent déjà le grand fleuve qui nous attend. Près du moulin, des châteaux de nuages riaient de leurs reflets dans l'eau tourbillonnante. La nuit, la flamme de la lune courait sous mes yeux, sur la surface d'agate, la flûte d'une cabane sur la colline venant briser le silence de la forêt. Quand j'ai fini cloué au lit par l'épuisement et la souffrance, environné de rêves, l'âme de la rivière avait investi mon âme, lui communiquant une force si bouillonnante qu'elle semblait immobile sous les cités de nuages, les orbes d'argent et les mondes erratiques, jusqu'à ce que l'éclat des trompettes franchisse les remparts du temps.